ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯋꯥꯍꯦꯡꯕꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯒꯟꯖꯥ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯣꯂꯃꯨꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯋꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯕꯗ ꯅꯃꯥ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔ ꯁꯤꯀꯤ ꯁꯠꯅꯤꯡꯉꯣꯏ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯗꯣꯏꯒꯤꯗ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯣꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯟ ꯂꯧꯈꯠꯇꯣꯏꯁꯦ, ꯃꯔꯨꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯀꯞꯄꯦꯗꯣ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯕ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯑꯩꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯅꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯥ, ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯏꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯊꯨꯝ ꯇꯪꯂꯒ ꯊꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯌꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯑꯝꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯃꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯏꯪ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯪꯂꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯤꯁꯥꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ, ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯔ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯪꯉꯤ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯇꯥꯎ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯁꯤꯔꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯍꯟꯗꯗꯅ ꯀꯥꯡ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯛꯎꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯣꯂꯃꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯐꯝꯗ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯀꯤꯕꯅꯗꯤ ꯊꯛ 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 ꯅꯤꯛꯑꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯛ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯇꯧꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯃꯥꯅꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯥ ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯐꯝ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤ ꯉꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯁꯦꯅ꯫ ꯇꯣꯂꯃꯨꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯤꯗ, ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯤꯛꯈꯤꯁꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯣꯏ, ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯁꯧꯏ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯏꯔꯨꯞꯄꯒ ꯆꯪꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯃꯨꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯇꯔꯥ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯡꯖꯟꯈꯩ ꯏꯪꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯁꯧꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯈꯠꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯅꯤ ꯏꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯧꯅ ꯏꯕꯣ꯫ ꯊꯛꯏꯁꯤ ꯌꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯒꯟꯖꯥꯅꯤ, ꯐꯤꯡꯒꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏ? ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯀꯁꯤ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤꯍꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯕꯒ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ? ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯁꯤ ꯊꯥꯅꯧ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯁꯤꯒ ꯍꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯃꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯛ ꯊꯤꯖꯔꯁꯨ ꯇꯣꯂꯃꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯄꯪꯅꯣꯞꯇꯤ ꯅꯣꯞꯄꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯅꯣꯞꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯅ ꯐꯖꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯃꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯣꯡꯒꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯅ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯒꯟꯖꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣꯏ, ꯁꯛꯇꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯀꯣꯜꯗꯔ ꯑꯣꯛ ꯃꯀꯣꯜꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯅꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯏ ꯇꯨꯝꯖꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯉꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯍꯩ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣꯏ ꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ, ꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯉꯣꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ? ꯍꯥꯡꯉꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒ ꯑꯝꯇ꯫ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯣ, ꯅꯄꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯡꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ, ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ?
Nate, makoy mapana khanbiribasibu kaino haibanida. Hauzik nang si angang masanatre. Nacha lairabani. Sil thum tanbagi wakhal sumanam laite. Aikoi bu sumaina sumhingba yagadawribra. Nupi, nang si ngasidi pachai. Nasakka du nungsiradana pitak tawba nanaton gado sauktoklaga isauga langbadudi as kari dangurani. Taningdeda kari nungsirini kainaga ngangza saino. Asuk thengla siphaw ganza thaktana ngawdana wathi warem ngangnada leiribo oirangani ne. Natteda saukhat thaurangi wari saruribani ne nangba. Hayengaina sial yamna pairaga nangbudi nungaina sana mathakta yawonduna thamdoinida. Ha yo nokpu noksaningi bungo sana mathakta yawonnabra o yenganugi amangu mathakta yawonnabra amadi soireroi o phange purakan nganu phange purakan yen phange purakani nangna puraiba singsia nungsit thaduna pizaba yabro ha thakani haibadi khangde nupi aigi nupi masak phajabi sauganu ni nangna saubadu paksade si sauranu nokpet tawraga amukti yenga oba taningde karini kainaga ngangsa sainga sakta nangonda usilaga nokadabagi saru kaizaw amagi mamai nalaga sikhallaga ne sizaruragi Thangnaba khuludagi pakhang masa khara thembibu lumba lakli. Makoina thembisi mauni haiba khanglamte. Nupi ni na uki maming su khangma natab. Lepham sapsabisu khangma natabaduda. Dusu dom thi sina numri khuding sa leise kayam di koirage. Sanahal phangni kaidorage nang namro laba. Chalise sajel ni khat natradi nayumda tumaga leiduini na. Chawthoina sajel ga pamjadre. Nungsa khusa sida kayamuk yamna phajaba nupino khangde aidi nang sidi tanbam yaw nang ni na tankre talasu tanrasu adum chalabasida chagat ngang mayam to nang dodi kai ada semrang man binu pira chali sire nateda sidi paisabi masa ngantani hausiki dudi mapung marai pharakpi paisabi ne moiga manade ada turen mapanda matom tanupi ma phi suri suri yegune asimali ne amto yungsila thembina Imanabisinga kinana nandana tungaina leiba adugaina mana taptara lawbiba tungaina thamibra sunataba ai khadaina sakshaga pharadabani haisi sanahal kainom tangzageba asidi nahangi pakhangsingdu malida kuin inaramada sumang kumai numita sauthoina kainom tangi hairi ikoi tauna aingonda oibirabra hoi mane aigi tause sombu uruba mikuptagi somi wakalda pungaw ngawba haibadu oiram aduda sayol ama helak ekoina khulsida khudingi sombu thiba laklibasi sanahal ado mingdumatang amukta khangzaba yagadro aigi mingbudi thembi kawi chawthoina ekoi tawgina sanahal kawbudi aduga aigina sauthoi ado sum isam samna khangnaba yadoinatro yai kaisu kaide tadani di kari lamdagi oibirabano yamna lapa nateda Thangnaba khulsidagi ado hayengai hak nakhoi khulga aikoi khulga thangnabasida thengnase yaragadi thokpiro ko aikoi ngaijaramge ai sange mi nokraga lana khankrani sakri magi mongse yaning musumukman yaning daba sumukman ado mawiraga leramdana ko makok sida phi maga kupise tate nusa sabasida sumkup oiramni namro lama mi gi pungning khandagada wa ngantana ngangise Asumna thembina leisabi saduna sanahalga makoyani nushinarami thembi sanahal unaba satkadabagi keraduna thoklaklammi magi nupa tolamusu ganja ngauri hanjilakpaga mapa sanarami aigi nupini ne sidi ketharaduna leisabiga saraga thokladuna hey nasadi masiga ngawbase khale nasaktu yengingde ngak leiraga halamadi kharsu phagadaba kai satuino aimni ne sakhinuse Nasak pazabdu uraga ngak to pothaba yabri yengge taningde ai thabak satoini thengi salak kari kadai de kari thabak ha nasa sipuko nang si mongni haiba khangnaba nasa sipuraga satkadabani natraga ai oina lakani kainongni na sinu pasidi yam patri bungo nongalamdai ganza thakpa yaba thauraga hausik ta hanjilaklaga swaidanya amuk natu khambali bani nya nang namongma laga satla phau pakhat pa aina leisabi saraga sakradi kamaina lehomdun Nupa, ai thiengemi mi ngairamani angang tu tumhaubani nang amuk haudu ko ai koiroi phat halakani masi hairamduna thembi sanahalga unaba laklami sanahalsu thembi bu ngaiduna leirammi kaidorage masidi natomta laina amadu di sasiya draba
ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯅꯤꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯍꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯅꯁꯛꯅꯤ ꯐꯖꯔꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯅꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯇꯨꯝꯂꯁꯨ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯅꯪꯇ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯅꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯜꯂꯛꯂꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯅꯗꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯇꯥꯁꯨ ꯅꯍꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯠꯂꯒ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯣꯏꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯩ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯅꯇꯨꯁꯤꯅ ꯁꯟꯒꯤ ꯑꯣꯛꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯕ ꯍꯩ ꯁꯤꯀꯩꯖꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯂꯥ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯠꯅꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯗꯅ ꯃꯁꯤꯅꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯇꯨ ꯁꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯌꯥꯔꯤꯃ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨꯗꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯗꯣ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯨꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯒꯦ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯇꯨ ꯅꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯂꯧꯔꯨꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯔꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯗꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯟꯒꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯣꯡꯇ ꯂꯩꯅꯤ ꯈꯪꯗꯒꯩ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯨꯕꯤꯗꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯆꯩ ꯆꯥꯁꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯏꯁ ꯆꯥꯔꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯅ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ ꯆꯦꯡ ꯇꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯁꯥꯗꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯨꯗꯒ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅꯦ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯍꯧꯕꯒ ꯅꯌꯥ ꯐꯥꯎ ꯁꯦꯡꯗꯅ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯈꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯈꯪꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯣꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯦꯜꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯤꯟꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯨꯂꯪ ꯀꯨꯝꯃꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯀꯨꯝꯗꯣꯏꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯌꯨꯅꯦ 이와는 말로는 그이노이나 하이시나 아이나 하이디 낭분에
Iwana marol ama phabane aigi teng pangge da haige tauba singlabrane nangi huziki-duba mani asingba saitana saki ado nang sinabu kyam phayeba atopa nupasinga manade aina lairaba imungda puubana mayam sigi ngamna bu hotnabada yamna wai adubo ai amasu leina leisabi nangna khutlanga kungge kaina haibadudi ai tabadi yam nungai nangi watpado aigonda hayo awatpage watpa ngaktani madu singdo minkhatnaba khwaidagi maruoina watlibadi sil sini aigonda yamna watlibase ai suni aigi angamba mating pangise ai leiragabu nangna kaidobugi wadoino ikhoida nungaina leirase haibasu nangna tawriba yade ngaiba yamna ngamdraba aina nangonda wa ma hainingmani aduda aisu haiba ngamdadana sum leiraba nungaitaba waro adu oradine hairanu yare nange watpa leibagi oidi hairo awatpa leibagi natteda adu oradi hairanu yare adugi sarukne nungaiba nusi wari sasi kedorage nangma ngasi kai mathel jaraklage mathel budi hawai mana samthong sare ado tasana haldi kai sarage aidi pan iroma sare nangna thongmin sangado aidi chak mani sase leipam khangjeda hayewai numit khutingi pizadoini nangi hayewai do ai ngaiba ngamdre adu thembe aidi nangonda pungau ngau haibadu oi karigumba nanga kainaraba ai hingba ngamgadaba mante ado kaigumba ina nangna oining boirabasu nangi damak aina lepkani ai nangba yamna nungshirure aigi phamda azau masa lare ina khunba karisu leite aigi haibabu nangni nakta lendra leibibasi khaktani isorna karigi aikhoini se asuk thengna hanmanu khakti thenglasu ngalasu hausikti thengnaredana aduna panthong yaujiba phawbadi chatminaba tabani thembidu sanahalga unaraba matung mapamda muklaklam mana mapamda lakpada mahagi nupa tolamuda ganja taptai ngausilaga thembigi mapamda thembibu thiba laklami thembigi mama latana tolamu nangbu ima hoigi maisu khara yengune migi mamangdi ikai wani ma ngasai nunganbadagini mana sakrisi sidasu lakpanate kadaidano mana leiramdoisi ai yam pakhale aisigi kaisu satlamoine mama singi daga leiramgani nangna marol ama thigi hairagana sumna ngaudan lakpa yadro ima aina ganja thaise thangdana thakpa natteda pakhatmandana thaini thimbidubu kai salamdoino ima amta thibiyo kadaidano aina thidoisibo nakubo kahalaklabadi soitana sai saba tarini nangbo chalose ima ai salo ima na ngasigi numita thimbi thibiraga aingonda piji phau ai suk chaloi haisini pihele ko idi aigi isanu pisina kadaida he chali basa nunya chatloni nangbo nangna sida leitho ingaida yumdaga halaklaga leiramadi adagi si aigi nu pana chale madi sida kaidoriba hinupa nangni sida kaidoriba ha hai nangbo ngasai dagi kadaida chatluribano ha nawa ngaubasina ngasai dagi nang thiba laibanena halu yadadan leire napa laklabadi wa thokpa soidrabani nang sida kaidobo laino haibanida yumdaga halaga adu ngairamaga leiba yadraba angangduna kanaga leiramdoiba nang thiba lai nang ngasai chakibadagi handelaktana kamaina ina angang senarga yumda leidoino yam pakhalamani kan chadana ganja thakpamda kanana karimu insilake ha chaloso yam yeningde insilaktabagi wanati nang ngasai dagi kaisaluge law pulap chatmina krasi aina thabak chatkani hairamiba natro isi binaga satluini chalo ai kona laage yaroida nang amuk lakjudi pulap hanmina krasi angawba nang hanmina ba ingamjaroi chalo ai kona lake hairedana kok hanminaroni nangbo karino napa halaklabdi wa thuani wani noibo ima mai pibam sida ai kamaina ma hanminadoino ima subda khalo min uraga ai bu kainina khandoino adubu nangbu ngasai dagi kadaida satluribano ba layumdana sida satni hairami hai sida lakpa sunate nang sunya karan taunuko ima aina kaidorage kaino aingoda monsi leiduna onsin bagi wana tene yamna kai hena naning tamganu haibani ne nangse napuroi be leirabani aduda sunataba nasa su leiraba ima ipuroi be leirena mana angawba dongna koi satatra leiraga aina magi makhada suk laikhidro napuroi bese nangna Hazin themsin na bukot na gadabani niya ngawri phairi na sum thadoklaga thamlabadi hena dum ngawrak pataba natro as ima ai khangde chatlage masigi nupa sia lehogera kaino mana thokpa tawjarasani masak asi su ying de haisin thembi gi masa nupa mani thoido mama hanjilakpa ubada sen thoraklami
Ima, nang ngasayadagi kalay chaluge. Sa thoiba, nangdi motleda. Takoy naboktubo nang kasiro kamta lusabiramdraba tawrisiba. Ay het laytabada iteng pangbinaba kanamta layroydabani. Lupidi ima, ay di chaksu chadri. Ima laytabagi. Ima ga di chagi na ngay. Ima, chak lami, chak charurasi. Hausik asuk thenglaba sipaw nang saka sadri pa. Ay di niya, kay khara sasili. Nang kok sa thuong mo yadro. Ay mo ngay raga laytraso. Ay na, ima laytabagi ngay ni. Babusu layte, ibokso kay thel chatkre. Ay tomda nasay di kiyumda lay. Nakoy na pasisu ni pat kidraba. Pasasi kiyumda lay minagi na hajadana. Koy chatun lay riba niya ba. Ima, nang ngayon kay di ay tomda tamlamlaga chatkinu ko. Ay ima laytaba sinungay teba. Hoy, chalo sa nang saksa thoro. Ima, chak inbiyo. Hausikiti niya, charo sa. Horen namidang illagi, ima chalubagi waba na yadri. Ngakti hiplukiki. Ima, adudi ay ima ki kop nambiyo ra. Yare, nang sunya, saksa thoklaga, ngak sana zaruro. Mamdringay danjilaw ko. Hoy ima. Mani thoido. Mamagi matawaduda, mathoydi khazik nungaizade. Adubu, angang ni, karibu hensina khaluni. Saksa thoklaga, sanabadu magsathiram. Somda sanahalgi yumdani, sanahalgi mama ibe lady, masanupada, nupi thibagi wa hagdoklamni. Nangbo, sumay na kayam koy na laykidoy no, nayum na kay panaba tawrasinya. Ima, handakti agiso, nupi layramani kaydorake, matubada husilak na ba tawradabani. Aduni niya, imadi ngaybada warabani. Ahal oisilaklabani na, isay mo gisebaso pamaedo. Nasi nasal sing hayra, mayum loy na panaba loykre. Ado, nangi nupidubu karilamdagi no, imaoy na hayba satluro haybro. Ma, tangnaba kuldagini, mado ay magi pamba amuk tanglagigi. Aduga, makakarito sigido, kananam, madoy ma, masakadi pasakrapasani. Imadi niya, masakiwadi karisu thoidok teda. Lamchat sajat phazabaduni imana pamlibadi. Nupi mo oirabadi, nupi mo oibagi, asyang balam chat pa. Mawa mapuray babu, isorgom kanba ngamba, minung silay bado, ado kap pami. Adoy ma, ay ko isil ngarang laklam libadubu, kay dubula ami bano. Sumlak libani, nang bu, nupi tiyal la siya na, yam na kanasu hayram libani niya. Is, mahanong hay pasari pa, mayum na ngantapan thoga. O ngantapan bani na midi niya, masasaw da na kome. Nang di hausig pao ba, nang gini hay ba mapamsa ba makhangji ba duni? As ima, ay mo yam na libadong na. Karili da niya, limanda na, masibo pandaw rebong kumutok pa dudi, nahanalayaw re. Ima, ay na, lihi na layisya, imabulo na tawbigada ba, masak matawso at humiyang mayaba, tamoy nukay da ba nupi tiri ba nimi? Nanggi nupi dubo, karambuto aga ba? Imahati, yengingida ko, kala-kalaga ko isomba tungbay ba masulay ba ni ko? O hausiti layre, o jedu. Pay, adubo iradi, adubo niya nang angang na traba ni ko, sahi ayaw ra ba ni, nasana wakal ta. Pisak to nga sidi, kay tel kumlagpada, saurang na nagkumlai. Mabok halak po ubada, masunupa do sang laglami. Isunupa, namadi kay lay, nga sima, karimta sa thokta bro. Jak thonga ni haram ba ni imado, nga sidi kiyamta sati, adoy bo, ay kingamok layrak bro. Layrak pa ni, lao, sa kumda, namagi manakta, ay namaga wari sadaw sulay. Ima, ibog na, kay tel dagi halakpada, ay kingamok layrak. Mawa, imawa krahay ki. Kay wano ima. Nang handang marag, yam toy na keda na sa lisi, kayda na. Tabak sat pa, ipam na sat pa. Mapamamatang da, adum sati. Tabak imatong ina, mapamapam sat. Kay dorage. Adobo ba, kari tabak no ba? Ima, ay sumini. Isung ima na bi una ba, kulgi isisinga, asoy pau sat mi na ba, ipam da sat pa. Pasidage ehen ba, ay kari sa tawrige. Hay, kon ka kan kalak niya, nang se, handak marag, mina kari-kari, yam na ngang narabani hay basi, nang nasano wakal tao ko. Skalak pa kanana, kariwa mo ngang narage, tabak lay tamina, pahambamiwa si pakreda ko. Iwapat ka basiga, asukwanihin basidi, nomata, kanamta lagto na, siyang kuyam ta pira din niya. Mina ngang libasya, karino kanbagi mahuta. Nang nangam na madok ngangin niya. Nang su, miyoy bahay basi, masine. Ay nawara ba kanda di, itiyang pang na nabalay roy. Adubo, ay na soy ba mataw ba dadi, kut hindu na, nok nabi ka na bangagtan. Adu na, yari ba magkay, hay na sing na, soy ta na ba na ka na ba niya. Kay na ima na pamisi mo, ima na hay ning isi kay no ba. Ay na hay ning lise, mi na ngang na nabat habag taw gano, sin. Ay na kay dorage, nasaan pa suning da ba, ganzat hagpa siya, warakite hydra na, ay ngondoy na, kanabahawri ba niya.
ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯝꯅꯕ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯅ ꯍꯥ 이몽기 ngari tumkumba aina puriba natro ibo imada ngangbigano imasya nungairaroi hey masi masuni mamagi misang het sangadana nang mangaire mama ningliba nama sina masa nungsiba khangde masa si thadoklamdaga koi chatana ngasi su thembi amadi tolamu makhoi ni khatnari kai du satori ha nang chat pasapda sum toroga leisi kai ginoba nang si satli tudi nungan medagi sakhraga numi taraga ngakta natro yum senji leido adu nong mutai ne kai haige haida bugiro khanaba hau hau tana nangna tawri mayam da ai si satoi ba chating ma mafamda nang si satlo sa sa dana nang satning ma mafamda nupi nang aina sumpubi da basida yam henjilene ha phubana phai suning da ba nangi nanakta punsi supa khoidau si prok prok chaklaga leikada bagi saru phuba kanda phurasu sel tanba masagi mathau khangba nupagi manangta leibani hena phai nang ngasine chatpa yar sukya yaroi hasidi aina hek chatpada ta khongna na khutlama thude kadabani nang nang amaga thudiune chatkani aina satningba apama mafamda chatkani nang kai doge haibano ha nupa moiraga aina ningba pama amattasu thungan mangamdaba nang ge naksida aina legadaba natte nang ahen bayam pamra ha nang nu pamisi kai aina pamlisia sel nungaina leiba nang su khalaga yengo punsi sida nang gi nakta aina hek lakhiba mikup tudagi aigi ningba thungba kari leikrege thebe se saur aisune ngasidagi hanagum tawra isagi khalaga ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯁꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯇꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯀꯝꯗꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯕ ꯃꯥ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯐꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩꯌꯦꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯀꯞꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯀꯞꯊꯍꯧꯔꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯧꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯞꯄꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯣꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯅꯪꯁꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯋꯥꯍꯟꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤ ꯀꯞꯄꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯧꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯧꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯃꯧ ꯃꯥꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯒꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯐꯥꯕꯤꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠꯇꯨꯗꯤ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ
ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯁꯥꯅꯣ ꯅꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯄꯪꯁꯨ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯦꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯀꯩꯗꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯗꯨꯒꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯅꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯌꯣꯛꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯃꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯣꯂꯃꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ 이수 누빠 낭부 컵가 너가 이거세 말해 해오대 바바 이마 가이자키게 하 이마 부럽 찌가이기노 아이디 이마 랑트리포 겜따 짜롤 이마 부럽 바바 되바 나시기디 나보가 작사도 하이노 ngalagane 바바 나마부 ලꯧꯔꯒꯦ 마복 토기 마사시부 해 혼독lamnaga ꯁꯠꯈꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯀꯣ ꯃꯥ 이마 ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마 ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ 이마 ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ 이수 누빠 ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒꯅꯦ ꯅꯣꯡꯅꯈꯤꯅꯤ 이보ꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯒꯦ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯥꯕꯅ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯇꯨ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯣꯏꯌꯦ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯄꯦꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕ ꯅꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯕ꯭ꯔോ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯥꯡꯂꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯁꯦꯠ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥꯏꯁꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕꯇꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯔꯨꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯂꯧꯔꯨꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯦꯠꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯕꯗꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯤꯟꯁꯤꯠꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯞꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯅꯣꯏꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯈꯤꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡꯗꯩ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦꯕ ꯍꯥ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯍꯩ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯏꯗ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅꯅꯦ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏꯅꯦ
이마기 토이바 이마 자기 맘대 합들라 자도 엄마 영트바디 자서해 무슨 야다바니 또 뭐해 무슨 야라모 이마기 토이바 난 이마기 나라오 타닝니 값으나가노 사낭나 못 하모이 반브로 하 나목 토끼나 사둥 씹어감다드나 아토빠 누빠다 나와 나이방감비 파레다나 후직디 나람 짜투수 캉라바니나 라우미드레도 마 아이라네 나 뿌로이브나 파는 가오레 하려면서 낭나 템진두나 세니 마이니 따나가도 마땀다 낭나 레이사비 사단다 누빠 꼬이던 레이레 아두나디 나쁜 시도 까리에 파고 뿌락떠리게 마마 와티 강도나 레이라누 윰세 생도 마시르바 ngasiꯗꯒꯤ amuk khana aigi mitmangda magi saktam uhalaka mapa amukta tapthabi khoba kari kamdauba haibado amukta khana kisi masi isa phati haiduna hatoknaba yabro phattaba samaj ki mahik mani hingdana kari bu kanarudoi ha tungda haugalakliba angangsing mangnadabani matau tamnarakani aduna ne yade haiba mu khangangadabani adoboba tapnamda khana kiseba hai ikai khangdabiya 난 이몽대 상 나삭도 미암스는 우크라가냐 망골 오이로이냐 쌍고 이마 아이살라기 겹시다 아야목 하나 쌍라로이 낭디 까다이사 떠리바 하 낭리 누빠도는 하우시부 낭무 라우싱미니 칼리브로 하 마도머니야 나쁜 시드수 칼루라 아이 마기 마낙나수 쌀라로이 아두보 이마 이사기 말통도 아목 땅고이라면서 아로이보 이로우살리기 나사도 능시바 파우데다나 후독람나가 삿누라바 낭나 하우식부 나사 우닝이 하이리바 헤이 똥누 똥 아이는 쌍고 하이리비시 쌍고 나붕 랑키산 와삭 사비 강나가 도리바니 아숨나 템미도 마밤다 레이람이 이몽기 미 아마따나 마보 온신비람디 마몽기 누피나수 닝티노가이나 따위다나 레이람이 앙아우부 마보로이바부 닝티나 템진두나 마사부 욕두나 레이람라바디 아시군바 아와하바마 팡람노이 ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯨꯗꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ